Патриотизм. Та кыл туж ӵем пумиське туала улонын. Школаосын быдэс урокъёсты солы сӥзё. Дышето яратыны вордӥськем юртэз, гуртэз, шаерез. Туала вакытэ туж секыт дыр сое пыӵатыны, нылпиос кызьы ӝудэмын, паймемын соос, ма со сыӵе патриотизм, соос сое уггес валало кадь но. Но со дыре ик ми тыршиськом валэктыны соослы: патриотизм со анай-атай юрттэ, аслэсьтыд гурттэ, калыктэ гажан мылкыд со. Ну, кудӥз вала, кудӥз малпаське зэм но, малпаськыны кутске та улонын зэмзэ но, анай-атай со идеал ӧвӧл шуыса, соослэсь ӟечгес улыны кулэ кадь шуыса. Соос, вань сыӵе нылпиос, кудъёсыз туж тыршисесь, тыршо, соос шуг-секытъёс пӧлысь потыны выро. Ӟечгес улоно, зэм но. Али Вуж Ӟатча гуртэ пырыса, бӧрдэм потыны кутске. Нылпиослэсь кылбуръёссэс кылыса, эшшо но золгес мылкыд уродме. Соос кылбуръёссэс алама уг лыдӟо, уг. Со кылбуръёслэн пуштроссэс туала улон суредлы уг тупа. Ма со вордӥськем шаер, со вордӥськем интые, озьыен, мынам гуртэ. Ульчае, атай юртэ, гурт котырысьтым возьёс, пичи но бадӟым шуръёс, нянен гыась бусыос, пӧйшурен бай нюлэсъёс. Со анае, атае, яратоно школае, ӵош шудоно эшъёсы, Ӟатча гуртысь калыке. Соин но дыр патриотизм мылкыдэз нылпиосы пыӵатыны шуггес ик. Мар веранэз, ортчемез туалаезлэсь умойгес бере, яке со кема ортчыса шедьтэм умоез вордӥськем гуртэнызы герӟаськемын ӧвӧл ке. А малы кошко адямиос? Ну, раз пиналъёс, али пиналъёс из-за того, что уксё уг тыросы. Азьло уж вал, и ваньмыз вал на месте, ужало вал. Мон просто не возмущаюсь, что бусыос кизисько, зарастают берёзы за сосняком. Вот. Но азьло вал-а куштӥськем коркаосты? Азьло ӧй вал, азьло пуктыны некуда вал. Вань территория вал застроенный. Василий Устинович вордӥськемын Вуж Ӟатча гуртын. Вань мае тодаз ваены. Колхозазы умой ужамзы понна горд знамя но возиськиз. Бусыос али сямен кизьытэк ӧз кылле. Али серемен ӵош бӧрдэмез но потэ, возёсылэн нимыз «Рассвет». Школа понна азьвыл 300-лэсь ятыр пиналъёс дышетско вал, али 50 котыр. Туж мӧзмыт.